Stjórnendur Icelandair slitu kjaraviðræðum við Flugfreyjufélag Íslands í dag. Öllum flugfreyjum og flugþjónum verður sagt upp. Formaður Flugfreyjufélagsins segir þetta fyrirtækinu til skammar og boðar undirbúning verkfallsaðgerða. Gul og appelsínugul viðvörun er enn í gildi vegna óvenju mikillar úrkomu á Norðurlandi og Vestfjörðum. Tekist hefur að verja frá rennsliskerfið á Siglufirði en grjóthrun er á Siglufjarðarvegi um almenninga. Tjón varð á tjaldsvæði á Ísafirði þegar Buná flæddi yfir bakka sína og lokað þurfti sundlauginni á Suðureyri vegna vatnstjóns. Sauðfé leitaði skjóls inn í Vestfjarðagöngum. Nærri 80.000 greindust smitaðir af COVID-19 í Bandaríkjunum í gær, fleiri en nokkur sinni. Samkomutakmarkanir hafa verið hertar að nýju í Barcelona þar sem smitum fjölgar á ný. Bandarísk stjórnvöld vilja ekki að íslensk fjarskiptafyrirtæki kaupi búnað fyrir 50 kynslóð Farnets frá kínverska fyrirtækinu Huawei. Ekkert bendir til öryggisgalla í tækjunum, segja sérfræðingar. Gott kvöld, Icelandair sleit í dag viðræðum við Flugfreyjufélag Íslands og hyggst hefja viðræði við aðra á íslenskum vinnumarkaði. Öllum flugfreyjum og flugþjónum félagsins verður sagt upp. Flugfreyjufélag Íslands felldi í síðustu viku kjarasamning sem félagið hafði gert við Icelandair með nærri 75% atkvæða. Stjórnendur flugfélagsins tilkynntu svo í dag, eftir fund á þriðjudaginn, að þeir sjáu ekki fram á að ná samningum með Flugfreyjufélagið og því hafi þeir slitið viðræðum. Tíminn að renna frá okkur og því þurftum við að grípa til þessarar erfiðu ákvörðunar að fara þessa leið, því miður. Öllum flugfreyjum og flugþjónum verður sagt upp. Flugmenn eiga að taka sér störf öryggisliða borð tímabundið. Við höfum ekki hafi viðræði við neitt enn sem komið er, en þetta er staðan og væntanlega þurfum við að fara í viðræði við einhvern annan. Ekki sem ég við aðila á íslenskum vinnumarkaði? Já, það hefur verið okkar markmið að vinna á íslenskum vinnumarkaði og ætlum að vera þar áfram. Bogi segir ákvörðunina um að slíta viðræðunum erfiða en nauðsynlega. En félag sem þarf að segja upp öllum flugfreyjum til að halda sér á floti og það er kannski ekki hæst launaða stéttin, er það að fara að lifa af þessar efnahagslegu hremmingar? Það sjálfsögðu er það okkar markmið að koma félaginn í gegnum þessar hremmingar og þessar stöðu sem við erum í. Eitt af því sem við þurfum að gera er að ná í nýtt hlutafé á markanum hér og það er krefjandi verkefni í þessari miklu óvissu sem að flugheimurinn er í dag og þess vegna verðum við að geta sýnt fram á að við séum með samkynningshæfan kostnaðastrúktúr á þeim sviðum sem við höfum stjórn á. Jón Þór Þorvaldsson, formaður Félags íslenskra atvinnuflugmanna, baðst undan viðtali í dag þegar eftir því var leitað. Hann sagði að félagið væri að fara yfir málum með lögmanni sínum. En að flugmenn væru ósáttir með það að þurfa að ganga í störf flugfreyja, þá sérstaklega hvað var þennan, öryggis þátt. Nú forseti ASÍ sagði í dag að samtökin standi þétt að baki flugfreyjufélaginu og muni beita samtaka mætti til að þrýsta á að undið verði ofan af þessum ákvörðunum Icelandair. Stjórn VR vill sniðganga hlutafjárútboð flugfélagsins, en samtök atvinnulífsins styðja þessa ákvörðun Icelandair. Nú við rættum við formann flugfreyjufélagsins fyrir í dag, en félagið hefur nú boðað til allsherjarverkfalls sem hefst að óbreyttu 4. ágúst. Þetta eru gífurleg vonbrigði og það að forstjóri Icelandair skuli koma með þessa yfirlýsingu að viðræðum sé slitið einhliða og fyrirvaralaust eru þess eðlis að stjórn flugfreyjufélagsins þarf því miður að fara í þá ömulega aðgerðir að hefja undirbúning verkfallsaðgerða. Af hverju heldur að þessi ákvörðun hafi verið tekið? Það verið að þrýsta á samning? Með þessu segja þeir að viðræðum sé lokið. Hér er verið að fara gegn reglum á íslensku vinnumarkaði. Ef þú gerir ekki eins og þeir eru sagt að þá leita ég bara eitthvað annað. Þetta er bara stjórnendum Icelandair til skammar að koma svona fram við starfsfólkið sitt. Nú taka flugmenn við þessu öryggishlutverki svona til að mynda. Gengur það upp? Eru þeir þjálfaðir í slíku? Já, það eru vonbrigði og ákveðin fáránleiki. Að Icelandair ætli samstarfsfélögum okkar það að gangi okkar störf. Ég neita að trúa að sú leið verið farin, en við þurfum þá að taka á því þegar það kemur. Telurðu mögulegt og líklegt að félagið semji við einhvern annan aðila á íslenskum vinnumarkaði?
Ja, ekkert annað stéttafélag sem flugfreyjur eru aðilar að er til á Íslandi. Það er vert að hafa í huga að stéttafélög eru félög launþega, ekki eitthvað sem atvinnurekandi getur stofnað eða gert sjálfur. Icelandair hefur þegið fjárstyrk frá íslenska ríkinu árabil og ég vænti þess að þetta endi á borði ríkisstjórnarinnar og þar verður tekið af þessum heigulsverðum aðgerðum á faglegan hátt. Miklir vatnavextir eru í norðan rigningaveðri á Vestfjörðum og Norðurlandi og viðbragðssveitir hafa í nægu að snúast. Vel er fylgst með holræsakerfin á Siglufirði. Óttast er að skriður geti fallið á Tröllaskaga. Mikið úrhelli var á Siglufirði í gærkvöldu og nótt. Það rignir heldur minna þar í dag en þó er enn ausandi rigning. Ár og lækir eru eins og stór fljót og mikið álag er á holræsakerfið en þar hefur oft flætt upp úr niðurföllum húsa í vatnavöxtum. Það gerðist ekki í dag. Kerfið hefur haft undan og vatni verið dælt upp úr holræsu með nýjum búnaði sem tekin var í notkun fyrr á árinu. Eina svona sem maður er kannski að hrætast við núna, það eru skriðuföll, grjóthrun og hér í almenningum og fyrir ofan bæina, bæði Siglufjörð og Ólafsfjörð. En ekki heyrt það neinu enn sem komið er allavega. Er byggð í einhverju hættu? Ég myndi nú ekki telja það. Snjóflóðvarnagarðarnir hér við Siglufjörð, þeir myndu taka þá skriður eða kemur úr fjallinu hér og nei, ég held ekki. Vegagerðin fylgist grannt með Siglufjörðavegi en þar var grjóthrun í nótt og það hefur þurft að hreinsa hann í dag. Þarna er mikil skriðuhætta og fylgst vel með þar sem vegurinn hefur sigið síðustu ár. Það hefur hvergi orðið meiri háttar tjón á Norðurlandi en vatnið er mest til vandræða yst á Tröllaskaga. Það verður því varla spilað golf á Siglufirði fyrir en styttur upp og knattspyrnulið KF og Hauka áttu að spila leik á Ólafsfirði í dag. En völlurinn þar er á kafi og leikurinn því færður til Dalvíkur. Þurfa að spila heimaleik á Dalvík, það er ekki gott. En með hvernig völlin er hér þá er bara ekkert annað í stöðinni. Gerist þetta oft? Alltaf, þegar kemur rigning. Já, við höfum verið á ferðinni hér á Siglufirði og Tröllaskaga í dag og það er óhætt að segja að það sé ekki beinlínis sumarlegt að lítast. Vatnsflaumurinn hefur verið að aukast ef eitthvað er eftir því sem liðið hefur á daginn. Hjá mér er Ámundi slökkvistjóri. Ámundi, hafið þið áhyggjur af því að ef þetta heldur svona áfram að það gæti orðið eitthvað tjón? Það er alveg líklegt að fara einhverjar grjótskriður af stað og eins bara það er það mikið vatn í Héðinsfirði og hérna í Skútudalnum. Ef það geti annað rutt sig einhvern veginn svona. Hvað með vegasamgöngur og þess háttar, haldið þið að það rofni? Nei, kannski ekki rofni en það getur alveg farið af stað hérna með strákagöngin. Sko. Það er búið að hrynja þar tölvert niður og svo er hérna í hlíðunum heilmikið af jarðvegi á ferðinni. Verðið þið með einhverja sérstaka ráðstafanir vegna þessa? Það er eiginlega hægt að vera með neina sérstaka ráðstafanir vegna en þeir á þjónustumiðstöðinni hafa verið að tvöfalda dælamóttin í útrásabrunnunum og þeir hafa gert kraftaverk alveg, sko, strákarnir. Ertu með eitthvað tilmæli til þeirra sem eru á ferðinni? Já, bara veri ekki að fara á nauðsynalausu vegina vegna þess að þetta er ekki eiginlega ferðaveður. Takk fyrir þetta, Ámundi. Og það hefur rignt víðar heldur en hér á Tröllaskaganum því að á Vestfjörðum hefur verið úrhellisrigning síðan í gær og meðal annars þurfti að loka sundlauginni á Suðureyri vegna vatnstjóns. Rennsli í ám hefur jafnvel aldrei verið meira. Ekkert lát er á steypuregninu á Vestfjörðakjálka. Á norðanverðum Vestfjörðum mældist yfir 90 mm úrkoma á sólarhring. Búast má við því að hún verði enn meiri þar sem ekki á að stytta upp fyrir en seinnipartinn á morgun. Það flæddi yfir veg í Súgandafirði og loka þurfti vegi frá Suðureyri yfir í Staðardal. Vatnsrennsli í Þverá í Ísafjarðardjúpi tvöfaldaðist og Hvalá í Ófeigsfirði hefur ekki verið jafn vatnsmikil í 10 ár. Vitað er til göngu fólks víða á Hornströndum en það er allt talið óhult. Grjóthrun varð við vegi norður á Ströndum og skriður féllu einnig á veginn upp á Bolafjall við Bolungarvík og fyrir ofan Hjallaveg á Ísafirði, en engin hætta stafaði af þeim. Þá leitaði sauðfé sér skjóls inn í Vestfjarðagöngum. Á Suðureyri voru 5 hús í hættu en þó þótti ekki ástæða til að rýma þau. Vatn flæddi þar ofan úr fjallshlíðinni og í sundlaugina sem varð að loka. Það urðu allir lækir að belgjandi stórfljótum
og frárennslisskurðir yfirfylltust og vatnssæin dreifðist bara hlíðina og niður bæinn. Og svo bara í gegnum sundlaugargarðinn, í sundlaugina og inn í byggingu, inn í hús. Axel telur tjónið hlaupa á milljónum og segir þetta ekki hafa gerst áður. Ekki í þessu mæli, nei. Það hafa komið smærri flóð en ekki í þessu umfangi. Á tjaldstæðinni í Tungudal og Ísafirði flæddi Buná yfir bakka sína og fjarlægja varð bæði göngubrú og rjúfa veginn til að beina ánni aftur í réttan farveg. Þó nokkuð var af fólki sem gisti á tjaldstæðinu. Já, það voru nú ansi margir, kannski 15-16 einingar. En við létum alla færa bílarna sína réttum einu anna og allir húsbílar fóru þeim inn. En 5 hjólis eru eftir á svæðinu. Viðgerðir hefjast þar um leið og veðri slotar og Gautur vonar að tjaldsvæðið verði opnað að nýju eftir helgi. Elínbjörg, þetta getur nú varla talist svona hefðbundið júlí veður. Nei, aldeilis ekki og kannski sem betur fer ekki. Þetta hefur verið óvenju mikil rigning bæði á Vestfjörðum og síðan á einmitt Norðurlandi og við höfum séð þarna 120 mm rúmlega á tveimur stöðum allavega síðasta sólarhringin bæði á Flateyri og Ísafirði og síðan 90 á Súðavík. Og það er ofboðslega mikil rigning fyrir Vestfirði og nú færist þetta bara til austurs í áttina að Tröllaskaga, þannig að það er eitthvað á annan sólarhring eftir að þessu veðri. Já, þannig að eins og þú segir, þessu hverkin er í lokin. Nei, appelsýnikula viðvörun sem er í gildi núna vegna rigningar, hún verður í gildi til miðnættis, síðan taka við gular úrkomu viðvaranir í kjölfærið bæði syns þá á Vestfjörðum og þær eru í gildi á norðanverðu landinu. Það er auðvitað í stöðugri endurskoðun bara hvort að þurfa að hækka til dæmis með tilliti til skriðuhættu á Tröllaskaga en þar hefur auðvitað verið gríðarlegt vatnsveður núna og er ennþá eftir þessi sólarhringur þannig að við verðum að bíða eins og sjá. Takk fyrir það Elín Björk og þú ferð að sjálfsögðu nánar yfir þetta að loknum íþróttum þegar að fréttunum er lokið. Já, takk fyrir og við ætlum að fara til útlanda. Leiðtogar Evrópusambandsríkja eru komnir saman til fundar í Brussel augliti til auglitis í fyrsta sinn frá því að COVID-19 farsóttin braust. Helgina. Á fundinum þarf að samþykkja björgunar aðgerði vegna faraldursins. Fyrir liggur tillaga 750 miljardar evra sjóð, 2/3 í formi styrkja sem eru ætlaðir þeim ríkjum sem eru verst stödd. 4 ríki leggjast gegn þessu, Austurríki, Danmörk, Holland og Svíþjóð og því viðbúið að erfitt reynist að komast að samkomulagi. COVID-19 breiðist eins og eldur í sinu út Suðurríki Bandaríkjanna. 77.000 greindust með veiruna í gær, fleiri nokkru sinni. Smitum hefur einnig fjölgað á Spáni síðustu daga og búið er að herða samkomutakmarkanir að nýju í Barcelona. Í 3 ríkjum er búið að staðfesta yfir 1 000 000 koronaveirusmit. Flest smit hafa greinst í Bandaríkjunum. Samkvæmt hagtöluvefnum Worldometers eru þau yfir 3,7 milljónir. Næst flest í Brasilíu, yfir 2 milljónir, því næst á Indlandi en þar hafa greinst yfir 1 000 000 smit. Talið er næsta víst að smit séu í raun mun fleiri bæði í Brasilíu og á Indlandi. Worldometers tekur einnig saman fjölda þeirra sem skimuð eru fyrir verunni. Í Bandaríkjunum eru það nærri 46 milljónir sem eru rúmlega 138.000 próf á hverja 1 000 000 íbúa. Í Brasilíu hafa nærri 5 milljónir farið í COVID-19 próf sem eru 23.000 próf á hverja 1 000 000 íbúa. Á Indlandi hafa rétt rúmar 13 milljónir af þeim 1,3 milljarði sem þar búa verið skimaðar. Það eru einungis tæplega 9.500 próf á hverja 1 000 000 íbúa. See, I can afford, I went there. But there are people who could not afford this. To be very honest, there were people who came to know about my infection and they questioned me as to what did you do. I said I got tested. There are many people in Delhi who have not got tested. Í Bandaríkjunum flokkast 18 ríki, nú sem rauð svæði, sem þýðir að yfir 10% þeirra sem fari próf greinast smituð. It doesn't stop and we don't know when it's going to stop at this point. Admitting multiple patients a day, and they may live, they may not. Unfortunately, a lot don't. And when you're on a hamster wheel and a lot of people die, it's tiring. Í Arizona og Texas eru líkhús að fyllast. Bandaríski herinn hefur sent liðsauka til Texas þar sem spítalar ráð ekki við álagið.
Þá hefur greindum smitum fjölgað á ný á Spáni. Í dag var tilkynntum hertar reglur fyrir íbúa í Barcelona og nokkrum fleiri sveitarfélögum í Katalóníu. Una de las primeras mesures concretas es prohibir las trobades y las reuniones amb més de 10 persones tant en l'àmbit privat com en l'àmbit públic. Hertar reglur verði gildi næstu 15 daga hið minnsta og fólk er beðið að halda sig sem mest heima. Tveir farþegar greindust með koronaveiruna við komu til landsins í gær, annað smitið virt. Færri voru skimaðir í gær því þá var fyrsti dagurinn sem ferðamenn frá fjórum löndum til viðbóta sluppu við skimun. Fyrstu sýni þeirra sem hafa verið í heimkomu smitgát voru tekin í morgun þegar aðstaða til þess var opnuð í orkuhúsinu við Suðurlandsbraut í Reykjavík. Á annað 100 manns komu þangað í dag. Eins voru tekin sýni á heilsugæslustöðum utan höfuðborgarsvæðisins. Þeir sem eru búsett í hérlendis fara í heimkomu smitgátt í 4 til 6 daga eftir landamæraskimun. Sýnin eru tekin á virkum dögum og það getur tekið alltaf sólarhring að fá niðurstöðum. Íslensk fjarskiptafyrirtæki segja fulltrúa bandarískra stjórnvalda hafa beitt sér gegn því að þau kaupi tækjabúnað frá kínverska fyrirtækinu Huawei. Ekkert bendi til öryggisgalla í tækjunum að sög sérfræðinga. Bandarísk stjórnvöld hafa undanfarið aukið þrýsting á að 5. kynslóð farnetsins 5G verði ekki byggð upp með tækjum frá kínverska fyrirtækinu Huawei. Í síðustu viku bönnuðu Bretar kaup á þessum tækjum frá næstu áramótum. Bandaríkin hafa einnig þrýst á íslensku stjórnvöld að banna Huawei. I encouraged Iceland to also recognize the profound issues that arise from any free nation embracing the technology and equipment of Huawei. Íslensk fjarskiptafyrirtæki undirbúa nú uppbyggingu 5G kerfisins hér á landi. Nova og Vodafone ætla að kaupa 5G fjarskiptakerfi frá Huawei. Bæði fyrirtækin reka 4. Kynslóð farnetsins á tækjum frá Huawei. Síminn ætlar að kaupa tæki af sænska framleiðandunum Ericsson. Það hefur verið sko mikill þrýstingur sérstaklega frá sendiráðinu hérna, sendiráði Bandaríkjanna á Íslandi. Og aðilar frá þeim sem hafa óskað eftir fundum og komið til fundar við okkur til að ræða Huawei og kínverska fjarskipta framleiðendur. Hvert er þá erindið á fundum? Já, ég er endið í raun að veru að reyna að mála upp einhverja mynd sem þeir hafa svo sem málað upp hjá sjálfum sér í Washington að það sé slæmt, að það sé í raun að veru samkeppni á þessum markaði. Hjá Póst- og fjarskiptastofnun hefur ekki verið gerð sérstök könnun á því hvort kínversk stjórnvöld geti hlerað í gegnum búnað frá Huawei. En við fylgjum náttúrulega með umræðu og erum í samskiptum við okkar systurstofnanir, sérstaklega í Evrópu. Og við vitum ekki til þess frá þeim að neitt misjamt hafi sannast á Huawei, hvorki hér né annars staðar í heiminum. Tom Moore, fyrrverandi höfuðsmaður og nú heiðursoffist í breska hernum, var sleginn til riddara í dag. Moore vakti athygli allan heim fyrir árinu þegar hann safnaði því sem nemur hátt í 5,8 milljörðum íslenskra króna fyrir breska heilbrigðiskerfið. Það gerði hann með því að safna áheitum og ganga kringum húsið sitt 100 sinnum áður en að hann var sjálfur 100 ára í lok apríl. Elisabeth, Englandsdrottning, sló Sir Tom til riddara í garði Windsor kastala í dag að dóttur hans, tengdasinni og tveimur barnabörnum við stöttum. Þriðju tónleikar tónaflóðs rásar 2 verða á Siglufjörði í kvöld. Við ætlum aftur til Siglufjörðar og þar enn Bjarni Rúnarsson, okkar maður. Og nú ætlar hann ekki að fjalla vatnavexti heldur tónaflóð. Já, ég komin inn úr úrhellinu hérna fyrir utan og inn í hlýjuna hérna á kaffi Röðku. Hér ætlar hljómsveitin Albatrós að koma fram á samt fríðuförunauti og fulltrúum Norðurlands þar á meðal. Þau eru hérna 2 hjá mér norðlendingarnir. Sverrir, þetta er búið að ganga ýmsu. Þeir eru byrjuð í Reykjanesbæ og svo fóruð í Bólungavík. Þar var þetta nú eins og það voru Halldórarnir 2 í hljómsveitinni og Valdi Hildir eins og hetjur. Ert þú ekki samt að heimavelli í kvöld? Já, ég er á Norðurlandi. Ég er á Norðurlandi og reyndar sko þegar ég byrja í bransanum þá gerði ég það með Siglfirðingum. Þannig að mér líður vel hérna og Siglfirðingar eru gott fólk og bærinn er einstaklega fallegur. Þú má eiga það. Það var ekkert svona fallegur. Birgitta, er ekki fínt að koma og troða upp á Norðurlandi? Æðislegt og yndislegt að koma hingað til Siglufjallar sko. Ég kom hérna síðast fyrir ári síðan og varð algjörlega ástfanginn á bænum aftur, þannig að ótrúlega gaman að vera komin hingað. Þið eru svolítið að mætast á miðri leið, Skagfirðingurinn og Húsvíkingurinn, er þetta ekki svolítið hlutlaus völlur?
Jú, sem er svolítið skemmtilegt, sko. Já, Við höfum rætt að svolítið hvar við ætlum að búa í framtíðinu, hvort að vera Sauðárkrókur eða Húsavík, sko. Kannski þetta sé bara millil, já, þú veist, endum ekki bara hérna. Með fjölskyldurnar og höfum hérna. Það nú alltaf gott veður, eða svona það yfirleitt gott veður hérna. Þetta svona þeir hafa mótt að segja mikilli sól, en ég hef ekki séð hana. Já, ekki þessa dagana, það. Þegar við erum að taka svona lög sem tengjast landshlutunum í þessu verkefni, hvað má fólk búast við? Síldavals og Skagfjörðshreppsveifla? Já, það búið að taka aðeins meira í Síldavalsinn, endilega hita upp salinn og svo tökum við auðvitað Skagfjörðshreppsveifla eftir og svo ég veit ekki hvað ég gera þarna á Húsavík. Eitthvað dillir í bara, hvernig? Þetta verður eitthvað gott bland í poka, eitthvað fyrir alla. Já. Ég held það. Og ég vona bara að húsvíkingar séu mig kveikt og horfi í kvöld. Ég treysti á ykkur. Við vorum það svo sannlega. Útsendingin hefst hérna strax á loknu fréttum klukkan 19:40 og á Rás 2 og á vefnum okkar og að sjálfsögðu í sjónvarpinu. Takk aðeins fyrir það, Bjarni. Kannski að verði jæja ding-dong á Húsavík, hver veit. Eva Björk Benediktsdóttir sér íþróttir kvöldsins. Logi Ólafsson og Eiður Smári Guðjónsson tóku við þjálfun FH í úrvalsdeild karla í fótbolta í gær. Við hittum þá og ræddum nýja verkefni og samstarfið. Leikmaður Skallagríms sem dæmdur var í 5 leikja bann vegna kynþáttafordóma leikur ekki meira með liðinu á leiktíðinni. Og Real Madrid varð í gær Spánarmeistari í 34. skipti. Þetta 11. titillinn sem liðið vinnur undir stjórn Zinedine Zidane. Helstu frétti kvöldsins, stjórnendur Icelandair slitu kjaraviðræðum við flugfreyjufélag Íslands í dag. Öllum flugfreyjum og flugþjónum verður sagt upp. Formaður flugfreyjufélagsins segir þetta fyrirtækið til skammar og undirbýr verkfallsaðgerðir. Gul og appelsínugul viðvörun enn í gildi vegna óvinni mikillar úrkoma á Norðurlandi og Vestfjörðum tekist yfir að verja frárennsliskerfið á Siglufirði en grjótrun á Siglufjarðavegjum almenninga. Tjón varð á tjaldsvæði á Ísafirði þegar buna og flæddi yfir bakka sína og loka þurfti sundlegin og suðureyri vegna vatnstjóns. Sauðfé leitaði skjól sín í Vestfjarðargöngum. Nærri 80.000 greindust smitaðir af COVID-19 í Bandaríkjunum í gær, fleiri nokkur sinni. Samkomutakmarkanir hafa verið hertar nýja í Barcelona þar sem smitum fjölgar á nýja á Spáni. Bandarísk stjórnvöld vilja ekki að íslensk fjarskiptafyrirtæki kaupi búnað fyrir 5. kynslóð Farnets frá kínverska fyrirtækinu Huawei. Ekkert bendi til öryggisgalla í tækjunum, segja sér fræðingar. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúm.is er uppfærður allan sólarhringinn og við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúvappinu. Þessum fréttatíma lokið, verði sæl og njótið helgarinnar.